wabarakatuh. Eh, yo, Ma. Apo kaba, Jo? Ado tiko baru, Nan? Ah, kebetulan ado, yo. Baru masuak. Ah, lanjut, lanjut. Yang main, kan? Oke, seperti biaso, yo. Kan kartu, kartu seperti biasolah, kartu murah. Pilih salah satu kartu. Oke, caliak ka kamera. Ingek kartu, yo. Yo, kocok kartunyo. Beko si Jo sabuik stop, yo. Pas awak ngocok, yo. Stop. Nah. Oke. Di siko kan kartunyo lah batumpuak tu. Jadi kartu yang awak tumpuak ko akan ado kartu yang tabaliak setelah si Jo main kartu. Oke. Di dalam tumpukan kartu ko ado kartu yang tabaliak, yo. Awak cari ini, yo. Nah. Nah. Ko kartu, yo. Dah. Ni ko dah? Dah itu dah. Oke, tempat ni, yo. Serius lah. Yo. Oh iyo, ni ko. Jadi, limo karitiang ko manandoan di ma latak kartu si Jo. Limo karitiang ko manandoan kartu si Jo ado limo buah di bawah kartu limo. Jadi, yo, jadi wak ituang di siko ciek, duo, tigo, ampek. Itu kartu si Jo. Iyo. Ah, tepuk tangan sikit lah. Tepuk tangan lah. Nah, jadi, indak ado, indak kartu si Jo se yang awak cari di trik baru ko doh. Ado tu. Selain awak dapek kartu si Jo, awak dapek ciek, duo, tigo, ampek. Boleh di-zoom? Oh, iyo, iyo, iyo. Ah, baik, trik baru kan? Oke, trik selanjutnya akan saya perlihatkan di channel YouTube Jawa Express. Sekian.